Indeks Liberdade Imprensa tun ba 39, SECOMS no Konsellu Imprensa presiza reforsa sosializasaun ba instituisaun Estadu sira. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hato'o lia hirak-ne'e hafoin partisipa iha selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa ba dala 33 iha Largo Lecidere, sábadu ne'e. Expedito Dias hateten, atu redús indeks liberdade imprensa ne'e presiza halo mós sosializasaun ba lei komunikasaun sosiál ba instituisaun Estadu sira, bainhira la satisfás ho produtu jornalístiku, husi média sira la'ós halo inkéritu ba jornalista sira. Organizasaun ida hanaran Repórter Sem Fronteira, RSF. Tantu nia tinan-tinan halo avaliasaun oinsá maka nasaun ida, agora iha nasaun 180 mak sira halo avaliasaun. I tinan-tinan iha hanesan sa'e, iha balun ketu. Ne'e bazeia ba saida? Bazeia ba indikadór lima ne'ebé importante tuir organizasaun ne'e. Ida maka lejizlasaun kona-ba média nian. Ida fali kona-ba seguransa, ida fali kona-ba ekonomia, kona-ba polítika no sosiál kulturál. Tantu indikadór lima ne'e mak influensia atu bele nasaun ida hetan indeks iha tinan ida nia laran. I por akazu, Timor-Leste husi tinan ba tinan iha sa'e, iha tun. Ita bele halo atu bele tinan oin, atu bele tun ba 10 fali ka, ou tun liu ka, ou sa'e liután fali. Tantu ida mak ne'e, ida mak ne'e, oinsá sosializasaun, konsiensializasaun kona-ba lei komunikasaun sosiál, la'ós de'it ba kolega jornalista sira, maibé mós ba iha entidades Estadu nian. Dala barak kolega sira, produtu jornalístiku balun ke afeta ba privadu ema ruma nian, ou ba iha situasaun balun ke afeta ba organizasaun ruma. Entaun, iha mós órgaun Estadu balun hanesan, ya, polísia, dala barak bolu fali jornalista sira atu halo hanesan inkéritu. Ida-ne'e loloos labele. Tanba lei komunikasaun sosiál ne'ebá ne'e klaru tebetebes katak bainhira produtu jornalístiku ida afeta ba privasidade ema ida nian ou organizasaun ema ida nian, maka iha ou retifikasaun ne'ebé halo diretu husi média ne'e rasik, ou bele halo iha hanesan direitu de resposta. Maibé dala barak ita-nia entidades husi Estadu nian, ita sente katak seidauk konsiensializadu ba iha polítika ou liuliu lei komunikasaun sosiál ho kódigu étika jornalizmu nian. Iha tinan 2024, indeks liberdade imprensa Timor-Leste okupa iha númeru 20, maibé iha tinan ne'e indeks liberdade imprensa Timor-Leste sa'e ba 39. Ekipa kobertura, GMN.